Sawa tureka nawe. Ubwo aha kayabu katari imbeba zirira ku meza. Sawa tureka nawe. Niyaza umubwire ko ndamukeneye muhira abanzanze. Sawa? Fata kayirugene navyumvise ndaza kumubwira. Nakubwiye. Claude reka kumenyera. Je ndi umugore w'umuntu. Umunsi umwe uzoba uwanje. Okay? Isa nezene ukomeye aho nimba mukomeye ni byiza nashaka ndakubaze Rita ni ya bitahe bitasanzwe abangaha wazimiye ngaha ntarita haba aya nari nsanzwe nzi ko abangaha tuge turi bashasha ngaha ntarita hari ko nubwo mwe muri bashasha ku buryo mutomenya Rita twe twahaguze tutamuzi. Sawa mukize neza. Murakoze. Tuvugije ukuri haheze amezi angahe udahunyweye ngaha? Akazi kenshi ariko akazi kenshi kandi urabona igitoro ubu muri no misi turimo igitoro kiragoye. None basukaza n'amaguru nje ko marazi wabona amaguru. Imbabazi ariko muvandi imbabazi kabisa biragoye bwabona aco iyo umuntu amaze kuba afise umugore yirukana byinshi sinzi ibiduga sinzi ibimanuka sinzi ibikika ama sinzi no rasio man rasio kabisa ama makuru makire bo je n'ukuri ko biri kose je ndashima ndashima ko biri kose nakavura katariko karagwa neza ariko nitwidoga n'ukuri ibintu bihagaze neza sinzi ko yako naraje gukuramuhira yambari yambari niyo mpamvu cenza nihuta sinzi kari yadiriye kukwigisha moto. Jewe ni gimoto. None ni wari warabimbwiye ko vyiga. Jewe ko rode ni gimoto. Abantu bose no bamara. Yerega. Umaze gutangura kwiga moto, biraza mu maraso hamwe umviriza hamwe n'amama. Owe nimbi moto harayize ukayimenya. Namba ari ikintu cambere cangoye kumenya ni moto. Ariko nari nakwemere ko no kwigisha ukayimenya neza fresh. Ikinga ryonyene ryanwaye hafa amezaya. Ikinga nagonze abantu bashaka 8 ariko inga ryonyene gusa. Okay turekane nayo rero. Bria. Nimba ari umuntu mu muryango iyo duteturwa ni wewe. Tatusi ko arongoye kugira ngo umuryango abonekana kuzukuru. Ariko urabona imisi ya cenge ningana Gabriel. Haize igihe kingana gute? Ubu umuryango wifashe gute? Uvyiyumvira ko gute wewe? Nimba umugore wagwaye abaganga bariho cya kumuvuza ujya muyaga w'imoto wirwa kugira umugore agire gute afungure neza arajya mu gitondo saa sita agafungura sinzi nuko muri agafungura none ikibondo naco Bria uri kurahomba ukeneye gukora ivyunguka ariko ndakubaze ariko urabona ntandukanye n'umugore wanje inyungu woronka niyahe sije mvyara ariko Imana nituma umuntu avyara
erega Imana nivyara ntabwo ari umuntu umwana w'umuntu ashobora kuronka ubushobozi bwo kuvyara. Igihe nikigera ndizera neza yuko Imana izoduha umwana. Ariko wabuzizwa kubera iki wowe vyakunaniye kurongora? Rongora nawe uvyare. Ariko uraje ishinga nuko umugore wanje notandukana nawe. Nico gikuraje ishinga gusa. Bria. Ekuza murabeshira Imana. Kandi Imana ifashije. Bria haciye imyaka ingahe? Ego basi je sindarongora. Nushaka nza n'umugore yoba nka wewe. Atavyara Bria. Bria twego umuryango wacu turavyara turi ngumba. Turavyara. Habwo genda wicane n'umugore wawe nko waramaze kukimubaza. Amubaza ibi. Ibyo nyene usanga umuryango wawe utavyara. Uri kurahomba wewe, uri kurahomba. Aho usanga yikubise nibishinge byabishinge bituma abagore batavyara. Usanga hasi gukuvyarira wewe Bria. Ariko ndakubaza wabuze icyo ukora aho ugomba kunyinjira mu buzima bwanje. Bria je ndumuryango wiwawe. Ndumuryango wiwawe ya Bria. Aho mwazaniye abagore cyari mwe ngahanye. Bafite abana bangahe? Ivyo birakuraba. Ahubwo iyo uvuga nibindi uzi byo mu cyumba. Umvirize ndakubwire ndaguhega sopa. Niba byarakunaniye kurongora ugaca utangura gutunguza jewe nivyo mu rugo rwanje uzogira ikibazo. Bria uri umuryango Bria. Iri fo ntegeze ndabikubaze. Uri kurahomba we Bria. Wari kumbaza ibindi mugapana ivyo. Naraje nibindi abaga Bria. Kazibe. Je ndakazibe. Ndavuze ati zihora. Umvirize je ndakazibe. Ndakubwira ati ku mugore wanje ivyo umugore wanje ntuzusore no kubimbaza. Nimbuje kurobeza uraza urobeza kugaburira urye ahasigaye naho utahe. Ndeme nawo ubugwa. Cyane ntuzusubire kugaruka muhira. Nawo ubugwa ndeme. Ndakubwira ati ntuzusubire kugaruka muhira. Sawa sinzoza. Woraneka sinzoza wewe. Kazibe. Je ndakazibe. Sha uzogaruka aho kuza kundondera. Yo mukoshi. Obe. Tori turabutegura ibyo guteka. Aya. Kazi keza shit. Sheri. Ujya muhungu nazanye ku moto. Kubera iki wamubonye? Ugakanguka nawe agakanguka. Muzinanye kwiki? Muhuriye kuki? Ariko niko mbaza wewe. Nakubajije muhuriye kuki? Be. Kandi ntumbeshe kuko amaso yanyu ndiko ndabaraba vyagaragara yuko hari ikintu gikomeye cyane muzinanye ko wewe nawe
sheri ndagusabye unasonga ndi umanze unyumvirize. Rya muhungu numwe nakubwira ibyo byose niwe Dani. Niwe Dani. Okay. Nizere yuko akazi kanje karangiye. Nobe, ahubwo ndakubaza. Ko nabonye muri kumwe, we muzinanye hehe? Erega Jesse nanzi ko yafunguwe. Ndamuzi? Ariko irya mbere nenda kibonye. Cyansavye lift ndacunguruza ndakizana. Umva. Akazi kanje nakubariye ngo kararangiye. Nyene inzu yashitse naza ashikira inzu yiwe. Nibiki? Ndeka. Ushaka iki? Sheri nibiki none? Nari nyene inzu yaje. Naza ashikira ivyiwe n'umugore wiwe, okay? Warambwiye ko mwaciye muri vyinshi, warambwiye ko mwakundanye, warambwiye ko mwaryanye ikirori mama, warambwiye ko mwasohokanye muri piscine, ubu rero nyene inzu yaje naza ashikira umugore we n'urugo rwiwe. Pevuga bukebwe n'abanye n'abakunda. Nibanyumve none nibanga ntivyamenyekanye ntimwagendanye ntibabizi. None ni igiki cyabaye wadufatanye kuba yavuye mu gasho nico kice gituma gisa asambura urugo rwacu ko atakira kimegeza mbwira nitugeze tuganira. Ibyo ndabo mwarabana nukuvuga ko atarukundo rwari ruri muri ndeka nakubyatse ndeka. Shobora ko jena namaze kuba kugwanje ntabwo nisubira. Ntimwagwanye mu nda. Rega iyo ntaza guhaba no gusomagurana mwari gusomagurana. Rita. Kubera ibintu nk'ibi. Nemeye ntanka ubuzima bwanjye. Kubera urukundo. Ariko uhitamwo kumpinduka. Wirongorerwa ahandi. Dani. Ndabizi naragwemukiye. Ariko nanjye si jewe. Nabuze amahitamo Dani. Rita. Uzi ukuntu nahangayitse. Uzi ukuntu imimba yagize. Narakubiswe. Narononera ubuzima. Dani. Ndakwigeze imvurutse. Kandi nahuje. Inyuma yo kujya hariya hantu. Ubuzima bwaje bwarazi. Ndabaho nabi. Ndabura uwo mindari. Kuko urazireza ko muhira bari bakutse. Bamaze kumenya ko ari wowe wishe umuryango wanje. Nta muntu n'umwe yari kumbona ngo ampe nigwere. By'ukuri nyumva nahura. Nandi mahitamo nari mfise. Kandi uryo mugabo tubana. Suko yantoye ndi mu mahoro. Yantoye yarinze kungonga. Nariko ndagenda afise ibizungu byinshi n'inzara mu nda. Arangonga. Naje gutora ubwenge mu nyuma. Aramfasha. By'ukuri nta makosa no hava ndamwagiriza. Kuko agisida ziraba. Ndagusabye. Nyumva nahuje. Niwe yafashije. Mushikino sana kakanya niwe atonye mbaho. Niwe afasha byinshi. Dani nanje ntabwo nakwanga. Ariko nta mpamvu yo kumuhemukira bwi. Ahubwo Dani warakoze kunyitabira. Warakoze guheba ubuzima bwawe kubera jewe. No! Rita. Ivyo muri uwo mwanya ntacyo biriko biramarira. Ariko ikintu kimwe gusa. Naje ngarukira mu rukundo rwanjye. Kuko ibi byose nabikoze ku bwawe. Ndagukunda. Dani. Mbabarira ntahure. Sishobora guhemukira umugabo wanje. Twaramaze kubana.
Rita, ndakwinginze nawe. Nandi mahitamo narifise. Naramaze gufata umwanzuro. Kandi sishobora kumupfira mu nzu ngo ndamuhemukire. Yarangiriye neza. Nta hantu namwe narifiseho kuja. Ndazi neza uburibwe ufise. Uriko uribuka ibihe byose twaciyemo. Uribuka amajambo twavuganye. Ariko n'ubundi ntacyo turi buhindure. Ibyabaye byarabaye. Sindi umuvire mu nzu ngo ngaruke iwawe. Ariko ikintu kimwe gihari. Ndazi neza uzoro nkugukunda. Uzoro nk'umuntu muvyumva kumwedanya. Ariko je karamaze kuba ntacyo ndi buhindure. Rita nyumva. No, ntibishobora gukunda. Ibyo byinjira mu mutwe wanjye. Ibuka Rita. Byose byabaye kubera ndagukunda. Rita ibuka. Amakoko nakiriye mu buroko kubera wewe. Twayazibika niki. Rita. Nikute nova mu mpimba. Nasa kuri kumwe n'undi mugabo. Mujyamara muri gusa. Jangore wino hanze. Rita. Ibuka ibyo twayaga. Rita. Nimba rugupfa nzopfa kubera wewe n'ubundi nari narapfuye.